has right, bini bo sai tongkha, hwnkhe norok tabuk chini thani to clear wngkha namle. Hwnkhe norok koidin hoito naisingdi, abo pore chwng bwswk tamni wngya abo thang. সমীর, আমি আপনাকে বলি, এখানে দুইটা পার্ট আছে। প্রথমটা হচ্ছে রিহ্যাবিলিটেশন, পুনর্বাসন। দ্বিতীয় পার্টটা হচ্ছে political, social, economic demand, ওইটা পরে আসবে। এখন রিহ্যাবিলিটেশন পার্টে 250 করে, আর বাদ বাকিটা সেটা এক্সপার্ট কমিটি আছে, এটা নির্ধারণ করবে কি পরিমাণ টাকা চাই উন্নয়নের জন্য, প্রজেক্টের জন্য। এর জন্য ওই অ্যামাউন্টটা এখন ঘোষণা করা হয়। যে যে উদ্দেশ্য নিয়ে এনএলএফ কিংবা এটিটিএফ সংগঠন শুরু হয়েছিল, এই দাবিগুলির মধ্যে কি এবারে অ্যাকাউন্ট ক্লিয়ার হয়েছে? এখন সব কিছু তো আর হবে না, আলোচনা সাপেক্ষে over the table, whatever is decided, সেটাই হবে। Off the table, on the table. এই আর কি। এখন Acha, anyway, like, Prosenjit is there, another group. I think he should say something. Yeah, yeah. We should give him. Hwnkhe chwngno, chwng to tabuk ATTF, NLFT agreement khaino chwng chini dabi dawa jeta chini mathaino chwng twi phaikha. Hwnkhe oboni bagwi jotono jora somoi chwngno jora ma rinai, chini to bwskango onek kisuno kam tongo. O kam wngkha khe chini to chwng tabuk bo yak tisa chukya kho bwle, chwng to agreement se khai phaikho, je dino yak tisa o a dino chini tamo tamo dabi tong, norokno sompuno kuai sai rijagano obono ta. Wngkha khe tini chwng dabi twi phaikha abo chini bekti simi ya bwle, jotoni bagwi, joto dophani bagwino chwng hamkraini bagwi chwng twi phaio. Hwnkhe abono tangnani bagwi norokno jotono sohojogita khlaiwi chwngno aboni bagwi hukuma khlainai ta. Hwnkhe tei to tam sachinani tei onek kokno sai thangkha bwskango, hwnkhe jora somoi naharwi chwng samung jotono Borok, norokni bo o je accord wngmano twiwi, abo kunu liya, mungsa manliya Tiprasa. Aswk sakya swkang press meet khaibai ta. Tam sanai aboni borok. That will be clear after some days. I told, no? Abo to. Because chwng tabuk saimanya, we have some left, some work, some work will, yeah. Yeah, we have left some work. That's why we are not disclosing all the things. Abo to taising sai. Boro, how they can say, how they can comment that, I don't understand. So, bo kuno manliya, tam manliya, kichu phaiya, abo to wngya. We want peace, peace and harmony. Huh? Our common goal is peace and harmony. Huh? Hey, social justice, justice, human value, obo wngkha chini common goal, chini kwbangma plan tongo. Edi ba a jaga jotono khobjago. Tabuk je comment khai tongo, bini bektigoto bepar bo khai tongkhe, nwng tam khainai, mani khainai kono. Sir, bobo bektigoto, bini.